Oia o mai, tātou lapo mai, pea whai tātou te whapoa, mō nā ui tātou lapa. He has taught us that we are fools if we gather treasure for ourselves only.
mātou whātari atu lo mātou tu. Ia lofa mai, takia mai o mātou loto o whāmemai. Wina mai le mana o ngāna pa ia. E whāpa ia ina, ma kei tō ina i mātou. Ina ia mātou whai ai le tāpu ina. I le moni mare ato tōra. Wāra wapa ia ia tōra ngāna tāpu. Amen. O le whaitawina o le apionga paia a le atua. Mai le peonanga tuai. Pasea mata upu e se fulu manitasi. A mata le whaitau mai le whai upu mua mua. Se ia o i le se fulu manitasi. Pasea mata upu e se fulu manitasi.
lātou ālanga ia te lātou, a o lātou e se ia te lātou whai taulanga ia pāna, whamu mea manungi po uta. Na au akwa uina e wharaima ia savali o loo o tauta itai ia te I lātou I o lātou rima a ua le iloa e I lātou ona o whaamanoina o I lātou. Au tō sina I lātou I maia tangata, maia no whananga. Au iai a te lātou pe o e si ia e ne amo ai o lātou ana. Nau tu nātou fo I mea ai a te lātou. Ele toe fo'i o ia I le nu'u o Ekipito ai avea le asuria ona tupu awa ua le mawhawhai I lātou ona toe fo'i atu. E tu mau pe I ona ai, whaumuti ai fo I ona whanu ai. Wao a lātou lava whiwhiringa. Ua naunau lo o nu'u I liu ese ia te aku. Lātou te walaau ia e o mai I le silisili ese ai le ai se tasi e le vii atu ia te ia. E wharamu. O te mawhai whape e whea o na tu watu ia te oe. I soa e rue. O te tūna atu o e whape e whea. O te mawhai whape e whea o na tūna atu o e pei o atama. O te tūna atu o e whape e whea e pei o te sopoima. O liu a roto I te tonu I a te a. Ato o foi o lofa mutu pale o tupu. O te le wha o lo'u I ta tele, o te le toi wha o matia e wharaima, a wā o apu o le atua, a e le se tangata o le maia o lo'o I to tonu ia te oe, o te le aduatu ma le ita. Lātou te muri atu ni a Iova. Tangi lava ia e pei o se leona. A tangi o ia, ona ta lise mai ai leo o le whanau mai sifo. Mai tau, Lātou te ta lise mai e pei o se manu lele mai ai kupito. E pei o se lupi foi manu a suia. O te whanofo foi ai te lātou o I o lātou whale. Whapea mai ai Iova. Ona u whetalai atu o ia te ia. So le. Oi e le whai a whamsino o pule ia te utu. E tai atu ia te lātou whātoto. Whape atu. Fua tere mai, whanua o te tasi tangata mauoa. Whai ane whoio ia. Le nei, mea o te whaia. O te saena o whane saito. Ai whaia I tele. O te wha putu ia ufua ma mea lei uma.
Au whekalai atu le tuia te ia, oe nā bali. Ia mina atu lo ngangana ia te oe i kona le. Ai whai mai ai lea i o e saulia. Lo whapea fui le whatutu oa ia te ia. Ai le mau oa e lea tua. Tangata marana fua i le whatu tunu i whateri. Lofo i fua, i whalao me le wai me le whatu soro tino me le tō. Ia mo i mātou i kari i swafa i Don't start treasures where rust destroys.
this story about this, the Bible calls him a rich fool. He's foolish because he has so much, but then he chose just to put it in the store, eat it up, keep it safe, don't do anything about it. Then he said, okay, I'll just sit down, eat and drink and be happy. And you know what the story says? If you sang and think about it, and while he was thinking about eating and drinking and be happy, God said to him, well, you're a foolish man. What happens if I call you tonight? If you're dead tonight, who's going to own all those things? You're a waste of time. So that's why he was called foolish, stupid. Because if he was a rich, wise man, then he would have known that God gave him all those things. And God can easily take it away from him too. So it's a very good reminder to all of us. Know when we get God's blessings, we should know how to share it. Because as fast as easy as God can give it, God can also take it away. Think of an eye, and then we are left with nothing. But if we use what is given to us well, wise, then we will be rich to God. It's not bad to be rich. It's bad to be not rich to God. But it's good to be rich and go to church and love people and heal people. So that's the main aim or the main theme of the story that I will be preaching about. And God continue to bless you and be with you in all your work and play and in church. So we will continue to pray for you. Thank you so much. Por la una, que le soa from Mangole por Tamale Alu Mariamani Matia. Amen. Ia o tau, ia leo o tau, ia o tau, a wā le patapia pēr, a wā le ora sutasi I le tele o le mea mo ia tei. And he said to them, take care, be on your guard against all kinds of greed, for one's life does not consist in the abundance of possessions. Rukuna whamitato le kia o tau, o le rukuna leo whaparangi atu o le take care. E saka e leo o le ngana na tusi e le tusi paia. Pay careful attention. E la mea e le tilo mata ma tilo le lotu. Take care. Ia o tau. E minga a whai masani tātou e ke ewa o a telefon tātou e masani ngā minga o ke ewa. Ai tamata o pile o pia le pata e a ua le whama to pui by the lady. So when you care for someone, we look at them, look out for them, and we also think about their safety. Tato e malama le e manaunia, e whare nā tato whakatu ma support i o tamatata whakatu tato kia. Tarara Yesu, mai Yesu, take care of yourself. Pēra na tato kia misi tamana, kia uru rua kia uru ma whanau, e manaunia, I le sila whanga Yesu, we take care of ourselves. Winga e whaai whare, tilo I mea o manuia ma whai ngai o tilo, lo mafo whau, e marorotu. Whawhanga le lei, ai mea ai tatau, maroro rest, ia whawhiawhia, na mea koe ma ta whau
thing, and that's part of taking care. And we find the holiday. Look after yourself. And the day of the fight men, may you on the fight there on the off, you will know the matter of when we look after ourselves, then we have a big chance of not being greedy. Greedy or selfless. Take the proper care for yourself. Take care, take heed, pay careful attention. Be on your guard. They look after the safety of everybody else. Guard yourselves, guard ourselves, secure ourselves, police ourselves. We become police and guards for ourselves. Dan family boy. Family boy ada awal di mata pepe. Dia ada family boy di mata pepe ada di family siapa mana? Lu pun greedy. Dia pun family usaha boy di mata pepe. Yang tahu lu boy masa di pura pepe. Dia top-top. Top-top boy top sampai pepe ada boy mata pepe tak tahu dia pernah Tiro tu tope boy dia boy mo. Lu bersabar, tope dia buat dia apa tamanya pentingnya. Ada mela dia tahu dia greedy. Greedy pusai dia baik later matters. Ayon mela untuk bersama, orang kira macam atau fikir solo. Tiro dia mana bohong, dia mana dia ini. Dia rock. Dia Tilo tetas, tilo tetet, tete aku tilo tuai, biar mata dia tahu biar. Karena dia untuk fight untuk kita tu polis, keadaan tak ada ini pakai sambil dia untuk fight tahu filo mata biar aku lebih. Dia orang awak tak tu, fight tu bahan nak. Oleh polisi itu Edward ni menentukan dalam sisi oh tahu ni saya tahu pasal mengatakan itu ini fardu ya sebenarnya membuat fakir oleh mata pepe awisi tamata mafu ayo mengatakan mata pepe. The greed of others can make us greedy if we are not careful. If we don't police ourselves. Apa itu dalam mahir dalam tak boleh. Apa itu dalam usaha sendiri pada Yesus. Yesus faz o uso da rua muito
Ya. Mentala Yesu, so why na fanya mfamsino o gomaruso. Ono mi ngore so fonga ne fai le dite o le mata pe o le dite o le video da mata. Le mo te mo tau toso ko e uma Yesu to tono mo landa mo. O le fa so ino le le te so ko to. Ora e tu la fo. Ora e tu amo tu le tu la fo le fiona le tu e ona e tamo te sura. E fa feo no vai rua e le bene tau. Ada mo fo le tu mo tau toso tu e so tu. Ela fa ko Yesu e se pela o tu fa si. You know the Lord. Ano fa pela fa ben mo so no tu mure le fio fa sinno Yesu. E fa no fa pela fa Yesu ya. Ora no punta. Ade ora to al le Yesu le ia dele mata pe a le video da mata. Che io vole lo ai foi Yesu le mete da mata Yesu. Mo ave la foto le passi foi to tanto. Ai mo lo tamata. La mo le telo tembi che qua fa in ai ma fa in. E ma fu e foi mai fuori stata ma che a vanga tu e lo. E uo via gente a o ama. E non ti ha ne o tam foi che le limu va ma quella. Ala te lo la fuori si tamata. E foi na na Siria tu le ma. E pe o si fu le tu la fono. Non fatati a Dio a fare ora il tamà per dare quelle che non so fa poco il tamà fai a richiesta fare un contatto e per fuori non le vuole se tamà a le vuole una tua fai non fai o le bambini e per una fama naturale mo e aí tanto a faina e no te o fia pe e vai ma ona o isi tamata mo la to mana ia mo la to fata mana ia al mesi al metao ia loia lo tamata ina ia vai no vini e vai ma fia pe o isi tamata e lo tamata na ora vai mai mo tala e ta o fu i mo vai o tato lava mata pepea tato teotia it is our own greed that will lead us to death pena no vai tamanesa tamatare o vai motelele o to mai quando foi lá na ta lepe lá no pana to fau misipa io non mi ero fatto una ma io non sto no ai mai ma fia ai fa mai ta le giusta o le berna no poi le fai una o le apara au le ramo tantale o la fai una e la fai it was his own choice o ana la fili a di una no ya mai o la apara una una io non mai mau ma le o le na fa tu mai tinga ina ma e tau ko no e limo se me la tau tua e fu e si tamata io fai con me che no fa umana na e io proprio le una ma io le via che se poi io la ma no ti tiro tua le mana ti tiro le mana o tato o lavoro filina e te lo occhio ma io fuoco ma pensi da un pochino l'occhio le mamma lo va a fare lo mina se tato fai una ona lo tato no ma le video tato ya ona fa bene io na fa no tato per me non sto facendo tutta la vita vai le cose vale o no ele mau di le ta ko na ta ko tua le
tūna ta. O manuia mai ana fōai i tangata le, o manuia mai le tua. A o tātou tātou runga whana i manuia ia mai a tātou. O manuia o mea tō tino le tua. E le ngata i le oa le ta mawa inga, le poto le to mai le tā nemi. O mea le tua mea nā. Those are God's riches. E tufa mai mo tātou minga i le lea. E lea se mea le anga le rich. O le maua. Le anga e tia maua. E te ngalua. E te ngalua e whamau. E tia maua le poto le tometiti. E to anga le anga. O na maua le poto e lea le anga le poto. Ai le anga le poto pe a le poto i le poto. Nai minga nanga le poto i le poto. Poto i le tuaro mauti noa o mea uma. O rou ta maa inga o rou maa lofi. O rou poto, o rou ta mai i mai le. O mea e tau e le poto i mena. Le ia le tanga le samu i ia o mea leo. God giveth and God takes it away. A whaia manatu ma poto o roto o mea uma e mai le tu. O le whaingo fia fu i ono mana. Pei a le emu le mata. O na tamo mai fu i le tu. I le hain masa o mea whaia. Pei a le ia whaingo fia fu ai mai lona arofa tu i le noa. Whapena fu i ona whaingo fia o na vesa. Tātou mafu whawhani i le. Tala pina rena na tau tala i tu i doia. Le ano no ai o te mawai. Pina le mo le mata le wa. Tala na foi no mai le li. A vese ina foi le li. A merna i lo ai le poto o yo. O le o yo pula foi le tusi la i tu whata singo tusi o le poto. Yo salamo whata oto whai la uno peso mo. Tusi na tapu whai pero. Tusi o le poto. Ese poto yo, au mai le tua, ali ese le tua. Wha manu mina le skafo le tua. O le parana talo ki tau ia i le Hosea, ma o lana tala o le prefeto o Hosea Moturai. A mai o aku nafa no o mai le nuku mai o pita. A o aku fo, na o tue fasia o fataki. As much and as easy as God can give. A le o matusa, a tato pa lea, ma tato le poto le tua. E fai mo fia foi le tua. Ona a te ese o na manuia i a tato. E a na whea tui le o lua le me tato. Nā ma le tongi le nā le manue whamaoni. Manue le whemata. Manue le fiu. Moa le manuia. Ai a moa mai le manuia o nāna. E leo moa mai le whaapetu. Leo moa mai le whaapea nofora ia a ima inu, fia, lo ngama. Ai a. Ai a pe le whaapetai i le. Le poto le nai le. E le nā le whaapea wana nā nofora ia le whaapetai le kua le o. Le whaapea nā le tau le ape le kua le mana pe le kua le mea a fo i mamara. E whaatino, e whaasoa, ma mafo fongi letu, i nei e whapea nā matu. Leo inga o manuia e fōa mai e letu. Mo i tāku, pe ao na tangu letu wau e ese mai i poronga, sa wā, o i pito runa. Le whai moni maulau perfect. Nā le pokoto ai le mua, nā mi rānea mai fui mua. O le tua na tu e whatana ina, le whatafu ina. Ina ia tu e ao ina. Nā e tau tala whai hei o sea wā, una o tu e ao ina. E whaweu maroka tani i po Israel. E tāmu, tā mua mo tātu. I dewa whai o na umare au ngāo whaumane o. Tala masani, tala i tamata. E le mafu whaumare poto i le. So many times we are fools in front of God. Why? We are not rich to God.
Ritsi mako fonga. Una kene mako fonga le whaavai le tu. Kene ngā runga au auna ma fua ia tu me whaavai le tu. A wa whaavai lo lawa fia loa ma ho fia whai a au ia. Ia e mai hoku te. E nā o le au te whama natu ia tātou. Ne ia molama ne ngalo ia tātou le tua. O ia o le ia o tātou tino ma whau mo tātou mga. O ia whau mo wina. E a whai tātou te poto ia kia. O te mana tua le kule koe o fu. Ale kule le mawhutala i usu la kala kule koe mo. Mai o ua ne i e tau polo uso le vani. O ua ne i e whai kulisi uso le vani. A le uwa me i e sui i le na mea o mwada. Whaiuna e whakule tamata o le vale ka whai te whakule le o poto ia. Ia pauna le mea, nakane na tau le vale, e le vale o le au, o hui e poto le au. Marana e vale la na e te le iloa, apo e le tua. Te le iloa lofa e le tua. Ia, tātou, o le lofa le o le tua le whamanatu pe e whalawa me le muna na. Asasamo mo uma tātou te whaia o le whamana. O le atua na au mai o te viso i a tātou. O langa tau langa o rona lofa tu i le noa lea. A whamai ko le mori mau e ia sa o e ia whene no tau e tātou whena runga maso. E le o le hongi i se isi ana. Ai hongi i whanongo le upo le tua. Le upo le ale tua. O Iesu le te viso. Tātou te whai te tātou i whai mamasani wale na sa wai mua lu whai, no? Wha tāhua, wha moto i fōro roto, o le upu rea le tua, wha tino le whanao ma le wimea, wha vea ma wa ema o lo tino. E ma whai ona e wha soa, e le mai e wha putu ana oi, ai au mai e te wha soa ma e lofa ma e poto tuai le tua. Ona mori ma wina i lea ni ana rā. O tātou lawa o lana rā. Ne kapu i kālesia, e whamanatu lea ku tātou. I le tu lafo i ne tātou, e no tātou i whao. O le kia manu tātou ku tātou lor whinganu le tua, i le ngata o sau noanga ki risu. Ia al whamanatu na i leo le ngana mai mana. Ia i tātou i te ina i tātou. I mea umalama, ma umana awa o mai e tātou ma ki whaoina mo tātou. Ia, me luia tātou kālesia, te au ngā iona, noro pia tātou le mātāra ma tō, ma le loa ma le tātou. Ia uina mono e whanaro o me kua mo tātou. Ia utou. Ia utou mātāra. Leo leo utou ia utou, e mai me mata o. Vai le ora stasi i le tele o le mea o ia tei i le fuaka mana o Iesu i te. Amen. Amen.
Eu estou mai a cara com o todo mundo é uma fatia, uma tingaína, uma mafa, uma fogo na sul. E para que eu ia ao meio que eu tudo melhor, eu ia fazer o mai a cara. Eu ia noite a agora dia. O mal da estou por do sai no meio. Eu vou fazer o meio aqui, não tudo na tua ia. Ele por fala que daí e tão aí a ver tudo que faz tanto tudo ele é um folhado o tino de meio tudo eu fui ali dentro do tudo já e foi que foi ali o mundo lá tudo aí o papel ali por dentro foi ali todo eu fui ali dentro do tudo e a chave da sua mandou tudo foi uma uau tudo que ali a ver tudo livro que faz uma coisa nenhuma, se eu estou aí assim na magia. O trabalho a mão dela, mas está no dia a dia, olha ele vai. O ano foi o lá, ele é maduro que ele via foi a coisa, até se vai foi o tem só se não for, mas o que se vai ter que coisa que se é uma muito da sua e eu lá para ele na faculdade. Paia neni le tue ona marusi mana manama tumul langi lo mana o sana ina pitu lo mai ele afio mai spafore o sana ina pitu lo no mato tamana ye lo swa yo mai no mano ye fai lo final lang e fai lang e poi mai ya ti mato me asuni mato me aita me asu e fa me mato sala e mato foi mato fa mana wana mai ya ti mato au fui tai na mato fa so e na ya mato ya Ayo nalo atom in favela. Amen. Mas o fato é que eu vai o aluno que estava de foi o aluno do tássico e isso que ele e ele faz você tássico faz coisa que ia e eu vou aí a ver onde é fato. Só sei que lá no o aluno faz no aluno na venda não vai ona pouco lá no livro do Santo. No rona tu é fácil que não vai no mal para o outro. A tua na fio aí. Aí já estou ali. Se já ele o todo lá. Se é mato ele. Basta já tudo ali. That's why if I believe na lava ni a reto mali ni mo ya mai no mo na ni fa penao na de ano ma to tan suon fatas ni tino ma to to Yesu Cristo lo ma to fa ni fa penao na o lai ni to mo ya ma to bola fatas ni fu to mo ya Caridade. E a retora meio o tato todo do filho. Quando faz não mulher o tato aí fantasia e ele tinha um pai aí no que visto. Nem por meio tato de filho fantasia. Quando faz não mulher o tato de filho fantasia. E todo o que visto o fala. Kada si ai tino martoto le nei o che visto e te taurava una tatu te riena il lotto territorio ma fatto tutto ma io fa ora in ai un tatu tino ma ne ma caia no ma tu non va e ora le fa va se va va no
le siam tātou, o le tino mo le soto tātou o li Iesu. Talia ia mo le loto whakatua. Amen. Ka te tele mātou tua, o mātou te leina no tino le tote. Mana o se whalaoma se wenu, a le whainonga rama leo oe no mātou tua. O isoe wai e tio mai te tongu mātou tino loto o ngā se i ora ina i mātou umara. Whamanuia lau te kālesia i mātou atu ki mene o i mātou lama. O lau whanau o te lia rutino o totu ala i a i tino e i mātou. Amen. Mātou te lere ngā kuwe fua. Wa o e le tua e tupu ai mea uma mātou te whanu. A maro whaftai whai wina manuia le sa pinga lau whana. Whaftai vi inga, whaftai lau whionga, whaftai lea reto marumoini. Whamanuia lau whanau ka awatu le menei, leo lau ina matausia. Tau nuu ia inga le manuia whamani ina lau swafa. Ngā pēro mātou wala mo oe so se mea. Mātou ki taro lama, e ala ia Iesu ke miso o mātou wali i mani whaola. Mau o mātou lunga umalama le manuia le while munga le lofa sini sini ese. O e le tūturu tasi. E te mā, le alo, mare ngā nukani. Tu mau mai o mā futa mai mātou le o le whakubau, whakubau. Ngatu leo wa mai o te pauti o tautiama. O mai a foi o na tai raro le ia la inga sa sumani. Ya o tatu wa mangalo. Ala sa koramento fa mutuma. Ya le o tau o ini tau. O mai o na moni na o fa. Ya si foi tatu fa sangi mi tatu fa polo. Ya wa tatu wa le no tatu wa pui. Ya o tatu tua. O tatu mai lani. Ya pe na me ai na o na mau le kalsi e fai no tatu sui o numa e sa ia pula sa kua o le masino o puso e sa mo wa e no se lima ia aro se fua aro le fatoa aro le polau aro pulo sa ia ina lulu wa tau ma ku fo ia kai sino la ma tatu tatu inga ia o no tu sumai kalau mai au ya wa fa o vino tatu malu fai no tatu wa mai tua ya ele tem lá ya o te fa tarofa fa pega ya ya ni mau mo ta oiga solo suma de tu tanga wenga se foi de tua pa io la ina se foi de mau rumo de casia no tu lama fa pea ya tu ai o te pau Pese foi fa tano roto le pena la o tua preto tau se sa o mama ya se o ya no masa nau ya ka sa ma foi ya fine ya mona ya fa tau fa tau ni sa ya ni ele sua o pui perro bola ya no su ya wa no fine ya ta ronga ya le maua o tu se fau ya ko se tapava fa nganga wa tatu kalsia mutana bana ni ko sa ya te tomo wa fa moi ya ki da ko mas ni tro wa su fo i tatu lolo ya ai ngano tu so le fa so o le fio pa ia tatu su ko le dia fi o le sa pe o sa mo e tatu ma ya mau tuatu ai fingaro ya meio se fatu o le ya mau vai se selema ya walo so foto tua mo so fo ngaloi ya ngati stomo ai ya mas se foi stomo na bana tua ya mo le tu na fa tele no suma ya ma tu le tu se watu o fai ma no filima ma no fai ma fa tamali ya no fa no ino pe ya sa ya wale ma no fora o mai o se tapafa fale ma ya wale kalisi ia tua tele ya ana lege tua i lo suma ya fatu mawai no pere so fu ala lei na tino pa se sini le ma fu fau le ya o valo ya i no tatu ma wena ya me se fu ile kalisia
Ya, tatu kalisi ora ira, tatu furfrang dei bulu di fusa. Dua, ila bai fanau, fu tu fanau ni fengo fu dia po. Ya, ini no sau ka ma bin buat apa ele yang foi ka o lo afingi yang ya akan itu. Ya, ya maro foi lah. Orang ngaruh no foi fantastis tatu matua. Masih fu itu no tatu ngaruh. Ya, itu penai ya. Anu afal yo tatu fanau. Mahal ngaruh tatu tua. Mana ainda sangat famali. Itu tatu mau ya bisa pun fa mai no tatu metutin. Tai mo ngaruh. Ta ya si fie itu memang. Ya sama família tua isso tua itu todo tatu cara berapa jadi ya cina ya mesti bayu tu ainga. Ya selalu itu ya orang panau. Itu yang lebih malu. Saya kenapa?